lôn harôh lôn peukuat. Beutôi ata Teungku Sultan peugah dan peue nyang ka lheueh lôn peugah, bahwa awaknyan hana peureulée lé menjalankan MoU Helsinki nyang penting jabatan. Jadi awaknyan hana peureulée lé ureuëng merdeka. Nyang penting awaknyan kaya. Nyan jijak u di Jakarta nyan ka jeuet lôn saksi lôn bak Aceh Teungku lôn peugah haba nyoe. Meunyoe lôn salah, jeuet diinterogasi lôn di awaknyan. Bahwa limong boh poin nyang dijak Doktor Jeanine limong droe ureuëng, mungkin saboh poin saboh ijok, limong droe ureuëng limong boh poin peugah. Lôn ék papai hana payah peutulih nyan. Karena na kubaca peue nyang jituléh lé awaknyan bak Johan Abu Bakar. Phon dipeugah, nyan lôn ulang keu. Seumoga ureuëng droe kon fitnah nyoe. Jijak limong droe, soe limong droe? Nyang bèk hana meusoe. Malik Mahmud, nyan soe Malik Mahmud nyan? Nyan kepala delegasi pada Damai RI dan GAM. Nyang keudua, Doktor Jeanine soe? Lôn tanyong, nyan meunan cit delegasi GAM, ata Damai RI dan GAM. Lheueh nyan soe si Muzakir Manaf? Lôn tanyong lôn, nyan ka peugah panglima. Ka jeuet keu panglima, ulôn ka menyerah. Nyan panglima. Nyang keudua, nyang lanjut jih, si Radak soe, nyang pan nyan, ulèe péng utok, nyan. Nyan teuntara jih, peugah panglima, panglima. Dia dari Jeunieb soe? Nyan panglima. Artinya komplek, komplit awaknyan ka jijak mewakili mandum perjuangan jak sampaikan bak SBY dengan surat, kon babah Teungku. Ijak bak Johan Abu Bakar, poin nyang saboh, dipeugah kamoe beujeuet mendaftar kembali terhadap MoU Helsinki. Tolong sampaikan kepada SBY, nyan lewat surat, ngon tulisan. Nyang keudua, tolong kami bisa dibantu kemenangan. Nyang keulhèe, apabila kami menang, bendera dan merdeka kami tanom dalam-dalam. Tidak lagi kami bahas. Nyang keupeuet, kami jaga perdamaian. Kami jaga perdamaian di hakiki di Aceh. Nyang keulimong, kalau kami jadi gubernur, tidak akan ada perang lagi di Aceh. Nyoe sering that diungkapkan droe bagaimana watèe bak podium. Bak podium. Nyoe limong boh poin nyang disampaikan, nyoe jelas. Awaknyan hana lé dipike untuk kepentingan Aceh dan hana lé dipike untuk kepentingan rakyat dan tenteranya. Jadi nyoe keuh nyang lôn ulang-ulang sabe. Lôn tanggong jaweueb peue nyang lôn peugah haba nyoe, bahwa nyoe na Johan Abu Bakar di Aceh lôn deungoe. Meunyoe lôn salah kupeugah haba nyoe, hei lôn, hadapkan deungon ureuëng nyang lôn peugah limong droe nyan. Hadapkan. Apabila lôn salah, lôn siap ditindak peue mantong tindakan awaknyan. Nyoe nyang lôn sampaikan. Pakon lôn peugah haba nyoe, bèk jipeungeut bansa sepanjang masa. Bèk até pilkada meunoe ka lé peugah perjuangan, ka lé peugah bendera. Nyoe bukti bendera hana ék. Nyoe bukti bendera hana ék ateueh mewakili ata awaknyan nyang sampai. Nyan sakét neuh. Até neuh deungoe haba nyan. Meunyoe sakét, bèk pengkhianat-pengkhianat nyan. Lôn di Banda Aceh nyoe peugah haba. Lôn kucok risiko peugah haba nyoe. Demi keselamatan bansa. Meunyoe peureulèe bendera, perang lom. Meunyoe peureulèe bendera, peureulèe bendera, perang lom. Nyoe nyang peureulèe peugah. Meunyoe nyoe ka lôn peugah beudôh lé, nyoe nyang na di Aceh selamatkan ilèe. Jok keu ureuëng carông. Seumoga Aceh jimat di ureuëng carông. Seumoga Aceh beu-ureuëng carông nyoe beulomba-lomba untuk memimpin Aceh. Bèk sampai ureuëng bangai meuteugom nyang memimpin Aceh. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Lanjut nyang laén. Nyoe jaroe nyoe. Teungku Muhammad. Tanggapan Teungku Sultan, peugah perdamaian sesuai dengan MoU itu hana sesuai dengan MoU, nyang na sesuai dengan UU PA, nyan mantong tanggapan lôn. Nah, jelas mereka tidak berjuang MoU, jadi jelas hana sesuai. Bagus, bagus. Bagus, nyan ka saban, ka saban. Hom hai peugah saban, Sultan peugah hana peureulèe tanggapi, nyan tapeukuat mantong geukheun. Lanjut keu Moskow, mungkin keu Moskow, nyoe, Duham lé, Duhami. Duham peue nan? Duhalim. Ah, Duhalim. Lanjut Duhalim. Assalamualaikum, Cik Ki dan cit-cit mandum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cik Ki nyoe, terima kasih kerana grup, takzim keu droe-droe sebagai cik dan gurèe-gurèe laén, aduan laén nyang na dalam grup. Izin Cik Ki, bak kamoe main lôn sebagai aneuk miet Aceh, ya. Lôn kalon memang seulama nyoe tanyoe ureueng Aceh gob na solusi nyoe untuk pembangunan Aceh. Nyang ka na lé, ide-ide lewat TikTok, lewat Facebook dan lain sebagainya kan. Tapi secara action nyoe lom na solusi nyoe. Cuma lôn na pertanyaan bacut, Cik Ki, Runcing-runcing nyang laén. Peue memang solusi laén selain tapeugah A hana paih atau B paih, C hana paih dan sebagainya. Sehingga kadang-kadang untuk pakai dia hari kalau bansa Aceh. Jadi jinoe peue nyang ka solusi Cik Ki untuk tapeujroh bansa Aceh nyoe, terutama lé generasi-generasi nyang mantong buet nyoe. Supaya aneuk-aneuk tanyoe nyoe bèk udép di dalam kesesatan ideologi. Bèk udép di dalam kesesatan sejarah. Dan nyang paling bahaya, aneuk tanyoe nyoe di dalam sesat moral, hana akidah, akhlak hana. Nyoe nyang sebenarnya nyang tamita solusi. Dan solusi untuk taatasi nyan mandum nyoe adalah lewat kekuasaan. Lewat generasi politik. Meunyoe tanyoe hana bak tanyoe, lôn rasa hana sé tapeugét Aceh nyoe beujroh. Cuma jinoe na calon, na 01, 02, dan di Aceh kabupaten laén na padum-padum droe pasangan. Untuk nyang tujuan ureueng nyan memang untuk bangun Aceh. Tetapi pada kala nyang sidroe tarék u laôt, nyang sidroe tarék u darat. Cuma peue na Cik Ki nyang seulama nyoe nyang ka neubi saran atau bahkan pertemuan secara langsung terhadap tokoh-tokoh Aceh nyang ka geucalonkan droe geuh nyoe untuk geubangun Aceh? Peue keuh memang na deungoe seulama nyoe nyang neupeugah langsung, bèk neupeugah bak TikTok, Cik Ki, bèk neupeugah bak TikTok ureueng-ureueng lôn mandum. Nyoe bila peureulèe tabloe saga kupi nyoe tajak u rumoh. Tajak u rumoh taci jak peugah peue memang ipatéh peue han. Meuseu memang han ipatéh nyoe peue tindakan, gerakan sosial masyarakat Aceh untuk geuubah Aceh nyoe keu arah nyang leubeh maju. Karena, ya, Ka, ka. Ka keuh tanyoe dakwah-dakwah tadi keudroe-droe sabe Cik Ki. Nyoe kiban solusi? Oke. Nyan solusi nyang droen maksud peue? Keu Aceh merdeka, atau untuk membangun Aceh dalam NKRI? Aceh nyan leubeh jeulaih deh. Peue nyang Meunyoe takira dalam konteks jinoe Cik Ki, tanyoe memang harus tabangun Aceh dalam konteks kesatuan negara Republik Indonesia. Karena ka damé ngon awaknyan. Ka beureh. Ka jeuet, ka meuhom nyan ilèe. Berarti saboh sisi ka tasepakati uroe Aceh lam ideologi Aceh Merdeka nyan ka hana lé, ka menyerah oleh peuti gerombolan nyang lôn peugah bunoe. Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Nyan saboh ka tasepakati. Berarti hana lé bicara Aceh Merdeka. Beutôi. Oke. Nyang keudua, neupeugah lom, kiban solusi. Lewat MoU Helsinki pun, seubeutôi jih nyan keuh solusi untuk tabangun Aceh. Ternyata, seulama 19 thon, nyang ka tapeucaya keu ureueng nyang teupeugah beurokon ureueng GAM atau ureueng peujuangan, ureueng teuntra, ternyata pun awaknyan hana berhasil. Pakon hana berhasil? Nyoe ka lheueh lôn bri peunjelasan bunoe. Karena awaknyan hana peureulèe jalankan MoU Helsinki, nyang penting na jabatan bak RI. Hana peureulèe awaknyan bisa kesejahteraan rakyat, penting awaknyan kaya. Nyan dua boh persoalan uroe nyoe clear lé. Nyan neu bukti kon fitnah. Kiban perbedaan udép si Muzakir Manaf ngon droe ngon teuntra-teuntra laén? Kiban perbedaan udép ngon inong Muzakir Manaf ngon inong ureueng-ureueng droe di lapangan? Kiban perbedaan udép ngon aneuk Muzakir Manaf ngon ureueng-ureueng droe di lapangan? Nyoe kon fitnah. Kon fitnah. Inong Muzakir Manaf uroe nyoe ka jeuet keu ibu. Karena pengawal mandum droe, wangi, jak-jak, thet-thet keunoe, thet keudeh. Aneuk jih pakai HP, bajèe lagak-lagak. Gantoe moto keunoe, gantoe moto. Nyoe perbedaan jih. Jadi nyoe kon fitnah. Jadi kemudian nyoe adalah saboh kondisi terpuruk dan nyoe hana tateurimong sendiri ketika berbicara untuk Aceh nyoe adalah Aceh nyoe milik bangsa Aceh. Kiban solusi berikut jih? Solusi berikut jih ketika nyoe ka tateupeue bahwa ureueng nyang ka jok seulama nyoe jeuet keu gubernur, wakil gubernur dan ketua PA, KPA hana mampu membuat Aceh lebih baik, maka berhentikan kekuasaan tajok bak jaroe nyan ilèe. Tajok bak kekuatan sipil nyang laén. Apalagi dua boh kandidat inoe. Dua boh kandidat inoe na sidroe Umbus, nyan adalah Master of Bureaucracy, nyang ahli bidang birokrasi, ya. Calon bidang administrasi pemerintahan, ya. Geutu'oh tata saluran dana-dana untuk kepentingan-kepentingan rakyat. Nyan na di dalam birokrasi pemerintahan. Na keupandaian bak Umbus. Nyang keudua, keadaan Aceh dalam syariah, nyan resolusi. Nyoe beuharôh tadampingi keu ureueng nyang muphom agama, nyang jeuet beuet, nyang carông dalam membawa syariah, nyan na bak Syekh Fadil. Jadi, lôn kalon dalam dua kandidat nyan, solusi jih uroe nyoe, tajok keupeurcayaan bak ureueng nyan ilèe. Kiban takalon keutika ureueng nyan mat. Meunyoe nyoe hana berhasil cit, baru mungkin tamita solusi laén. Bahwa solusi laén beuh, tamita nyang leubeh carông lom daripada ureueng nyoe. Han jeuet tajok sigoe teuk keu ureueng nyang jeulaih-jeulaih bangai. Hana muphom saphom, hana muphom birokrasi, hana memang na keadilan, hana memang na kemampuan untuk membuat kondisi Aceh nyoe satu sisi tanggung jawab, nyang keudua, mampu membuat penyelesaian masalah Aceh. Lôn kira meunan Teungku Duham, nyan meunurot lôn ka leungkap lôn sampaikan nyan. Tapi meunyoe na neusampaikan lé droe lom, oh, masalah jak duek ngon nyan, peue taduek nyoe bak media, rumoh awaknyan trok. Nyang teungoh éh ngon awak inong, jideungoe media nyoe. Hana meucéh tajak tok-tok pintoe awaknyan tapi thèe nyoe. Keumudian jameun jak sah-sah. Nyoe karena media terbuka lewat media nyoe, jeuet tapeugunakan peue mantong agar jideungoe. Teuntèe awaknyan dideungoe, tapi hana dijalankan. Dibaca, tapi hana dijalankan. Nyoe kheun ureueng-ureueng zalim. Nyoe ciri-ciri ureueng zalim. Lanjut, Teungku nyang laén. Ya, terima kasih, ka mewakili seperti jih kan dari presiden. Jadi, hana mungkin jinoe tanyoe tajak u rumoh beliau nyan, nyan jameun nyan masa gohlom na media. Jadi, justru dengan na media nyoe leubeh mudah untuk tadiskusikan di media-media sosial. Jadi, tujuan tanyoe di sinoe bèk neutafsirkan untuk memecah belah, memfitnah. Justru nyang kamoe lihat bunoe, bunoe kan nyang leubeh haba-haba pecah belah nyan dari 02, dari Pama, ya, peugah nyang piléh Ombus nyoe keu lah ureueng Aceh, ureueng Indonesia dan sebagainya kan. Keu bijéh Aceh, meunan lah bahasa kira-kira. Nyan salah saboh cit nyan, kekurangan ulôn tanyoe karena cacat dari segi moral, nyan termasuk moral nyang cacat nyan. Maka ke depan jih ukeue nyoe geutanyoe akan na saboh solusi nyang geutawarkan oleh 01, tabangun Aceh nyoe melalui taprang lé kebodohan dengan cara program pendidikan. Jadi, dengan ditingkatkan kualitas mutu pendidikan di Aceh, maka akan terbangun Aceh nyoe, baik tingkat perekonomian dan kemajuan tingkat lain jih lom. Jadi, watèe takalon lom, di dunia nyoe, negara pat mantong takalon hana saboh bansa nyang na kemajuan tanpa dimodali oleh pendidikan nyang mumpuni. Jadi, hana bansa di dunia nyoe nyang maju karena pendidikan jih rendah, hana. Kemajuan saboh boh bansa ditentukan oleh kualitas pendidikan. Jadi, maka di uroe nyoe di Aceh, ureueng tanyoe lam peulosok-peulosok le that hana tersentuh pendidikan nyang memadai. Maka geutawarkan oleh 02 supaya geutanyoe banmandum di Aceh nyoe mangat na pendidikan. 01. 01, 01 nyang beutôi. 01, supaya lôn lakèe meu'ah sigoe teuk lôn klarifikasi bahwa dalam visi misi 01 yang paling geutekankan adalah program pendidikan. Oke, oke, oke. Bèk, bèk meucawa-cawa lé, lanjut. Ya. Jadi Teungku Asisi, nyang peureulèe lôn peukuat bacut nyoe ka selesai lôn, poh 12 beuh. Poh 12. Ya. Nyoe deungoe keulayi nyoe. Bèk meucawa-cawa. Jadi nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe, perbedaan antara 02 ngon 01, nyan meunyoe geutanyoe tapakèk até manusia, ya kan, tapakèk akai manusia, dan apalagi geutanyoe ureueng carông, tatu'oh beda jih. Tatu'oh perbedaan jih. Soe, kiban keumampuan Muzakir Manaf dan si Fad, apa, kheun Dik Fad, dan kiban keumampuan Ombus dan Syekh Fadil. Meunyoe ureueng droe teungku-teungku, berarti neukalon kiban Syekh Fadil deungon ileumèe teungku. Bèk neukalon deungon ileumèe binatang. Ya kan? Neukalon ngon ileumèe teungku. Kiban keumampuan Syekh Fadil. Ha, seumoga ureueng droe beuiteumèe ileumèe, beudroeneuh beuikhlas sibagai teungku. Bahwa nyan beutôi ureueng na ileumèe agama. Neupeubandeng ngon si Fahlun nyan, si Dik Fad. Kiban perbedaan ketika droeneuh teungku. Teuntèe sinoe na nilai plus keupada Syekh Fadil. Man ugoe ureueng ijak pesantren droeneuh dum. Ijak bak dayah droeneuh dum. Sementara droe teungku-teungku malah kon neupiléh ureueng nyang na ileumèe. Neupiléh ureueng nyang hana ileumèe. Tapi nyan hak droe. Lôn hana lôn larang, hak droe. Keutika ureueng droeneuh teungku, tapi hana teutamong bak ureueng nyang murit droeneuh bahwa na keumampuan ileumèe agama, tapi hana neudukong, nyoe tanggong jaweueb droeneuh ngon Allah. Kon ngon lôn, kon ngon kamoe, nyan tanggong jaweueb droeneuh ngon Allah singoh. Nyoe neurasa keudroe masa boh uroe. Geutanyoe tasaksikan u akhirat singoh, apabila nyoe neudukong nyoe. Nyang keudua, kita droeneuh ureueng jak sikula. Peue S1, S2, S3. Keumudian, neubandingkan ngon Muzakir Manaf ngon Ong Bui, soe leubeh carông. Keutika neuanggab nyan si Muzakir Manaf carông, nyan sayang dosen nyoe, aneuk-aneuk droe nyang teupeusikula neupeurunoe, keumudian hana neudukong keu ureueng jak sikula. Na dukong keu ureueng hana jak sikula. Nyoe singoh aneuk-aneuk droe generasi muda malah bak ijak sikula. Karena keumudian ureueng dosen, ureueng carông malah didukong ureueng bangai. Nyoe nyang harôh neupeugöt peutimbangan dalam diskusi nyoe. Seumoga bansa Aceh nyoe seumaken cerdas. Bèk le that neuhu-hu masalah, karena kon geutanyoe untuk nyang bangun Aceh. Geutanyoe nyoe ureueng nyang memberi masukan kepada rakyat, pilih si A dan pilih si B. Apabila singoh ka teubangun, ureueng nyan nyang akan bangun Aceh. Ada neupeugah haba di ureueng droe tu meuka meulabô keunoe, meulabô keudeh. Jadi uroe nyoe neupeugah nyan lôn tong dua boh permasalahan uroe nyoe. Keutika ureueng Aceh cit geupiléh 02, silakan. Nyan tanggong jaweueb droe singoh, peue ngon manusia nyan, peue ngon Allah nyan. Apabila geupiléh 01, apabila memang ureueng nyang göt, nyan akan na manfaat untuk bansa dan untuk agama. Jadi lôn kira lagèe nyan, lôn bi watèe sigoe-goe sapoe treuk. Nyoe gohlom lôn peugöt saboh peue kheun pernyataan, semacam peue kheun, bahwa soe mantong nyang piléh nyoe, nyang piléh jéh, nyan tabi klarifikasi jih. Peue kheun, peue bahasa jih lôn peugah, semoga nyoe beuna saboh keujelasan jih. Meunyoe tapiléh nyoe meunoe, semacam fatwa politik. Nyoe gohlom lôn jok. Watèe ka teungoh-teungoh perjalanan tu, semoga teungku-teungku nyang ka teulanjur jak blah déh, beugeubalek lagi. Dosen-dosen ureueng-ureueng carông nyang ka jak blah bangai, beugeubalek lom keunoe. Nyoe teuh tapeugöt fatwa politik oleh presiden. Karena ka lôn peugah, uroe nyoe presiden Aceh nyoe adalah mewakili rakyat Aceh. Lagèe nyan mantong, lôn jok sigoe sapoe closing. Izin Syekh Ki, lôn na saran bacut pada ureueng chik-ureueng chik tanyoe tokoh Aceh kan, nyang mungkin nyang mantong independen. Nyoe tapeugöt diskusi nyoe kan selain tapeugöt diskusi lewat TikTok, lôn rasa peureulèe cit tapeugöt diskusi secara akademis. Taundang para pakar-pakar, ureueng-ureueng nyang muphom teuntang Aceh. Karena kadang di tanyoe, seulama nyoe dit, baik di kampus atau di tempat-tempat lain, dit ruang-ruang diskusi terbuka. Mungkin di Jakarta ada kalian na Indonesia Lahir dan lain-lain sebagainya. Sebenarnya peureulèe inan adalah untuk tabri gagasan, kan tamuka. Taadu gagasan, taundang para profesor, ureueng-ureueng ahli, aneuk-aneuk nyang muda-muda nyang kuliah luwa nanggroe. Inan tacoba mencari fatwa politik tentang kiban tabangun Aceh ke depan. Nyoe selain dari nyang tapeugöt lé bak TikTok Syekh Ki lagèe nyang ka Syekh Ki peugöt nyoe sangat jroh, sehingga inoe jeuet tatuka pendapat. Tapi saran lôn cit ke depan, mudah-mudahan ada diskusi atau forum-forum terbuka yang taajak masyarakat inan. Nah, untuk memberikan ide-ide Syekh Ki. Oke, nyoe tajuk sigoe sapoe, lôn peugah nyoe lôn jok closing sigoe sapoe, ata ka ban ék pih lôn jok watèe jeuet keu closing, karena deungoe di miyueb. Jadi nyang droeneuh peugah Teungku Dulham, sebenarnya kan Muzakir Manaf, uroe nyoe calon kandidat, jadi harus na dialog-dialog dan berdebat dengan misi dan visi tu. Bèk tapeugah jak debat terbuka meunoe. Dalam program debat mantong ini ingin dihapuskan. Memang nyan perbandingan memang ini hana mampu, cuma dipaksakan droe. Oke, lanjut nyoe sebelum lôn jok yang lain, karena yang baik adalah Alam Aceh. Alam Aceh. Lanjut lé Alam Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu mandum syedara-syedara nyang ka na barô nyoe. Nyan nyoe lakèe meu'ah mandum kan. Uroe nyoe, ketika lam forum nyoe berbicara 01, ijih leubeh hayeue berbicara 01 mantong. Dan tapeuhayeue-hayeue 01 jeuet. Tapi keupeue tajak peubrok 02? Tanyoe bék lé tapeugah haba bangai nyan meunyoe bak lôn kira bahasa-bahasa bunoe nyan hana jeulaih cit. Óh lheueh nyan, saboh teuk, meunyoe lam forum nyoe tapeugah teuntang peumilihan calon gubunur uroe nyoe, nyoe bék tapeugah lé Aceh Merdeka. Karena pakon? Bék uroe nyoe geutanyoe tapeubrok Aceh Merdeka. Óh lheueh nyan ka tapeubrok ureuëng laén lom. Sehingga dunia. Óh lheueh nyan, calon nyang geutanyoe dukong nyoe gohlom teuntée beutôi. Sehingga ka tapeubrok awaknyan nyan. Hana peue nyan harôh peugah, lôn bri watée keu 2 menit sapo soal Aceh beuh. Lanjut, lanjut. Jadi, dalam setiap forum ini harus disesuaikan dengan judul. Jadi, bahasa nyang kureueng gét, peubrok po nyoe, peubrok po jih, nyan kon di jameun uroe nyoe apabila geutanyoe mengharapkan kedamaian ataupun menjalin persaudaraan. Oke, uroe nyoe Aceh Merdeka. Bahwa mantong ureuëng Aceh Merdeka nyang pike keu Aceh Merdeka. Jadi, bék tapeubrok lé geutanyoe nyang teungoh na tugaih laén. Jadi, kelompok-kelompok, setiap kelompok, setiap ureuëng Aceh yang merasa droe Aceh, yang merasa ingin berbuat sesuatu untuk Aceh, nyoe na hak masing-masing. Contoh, nyoe na rakan-rakan geutanyoe nyang di luwa teungoh geupeurjuangkan Aceh Merdeka. Di gobnyan pun hana peureulée peubrok keuadaan inoe di Aceh. Karena gobnyan hana di Aceh. Ureuëng nyang na di Aceh uroe nyoe teungoh geubri dukungan keu calon-calon gubunur nyang uroe nyoe cuma dua calon sagai. Nah, ketika salah sidroe dari dua calon nyoe, nyoe pasti menang. Insya Allah. Soe-soe mantong nyang menang, nyang talô nyoe gohlom teuntée hana meuho jak cit. Jadi, bék singoh nyang jeuet keu masalah, geutanyoe pendukung, geutanyoe rakyat ubeut, masyarakat nyang ubeut, nyang meulhö, sementara calon nyan seuleusoe mantong. Jadi, peue mantong nyang tasampaikan, jadi, hanya dalam konteks silaturahmi ngon saudara-saudara. Jadi, hana payah tapeuleueh lampu bak rumoh gob untuk tapeutrang bak rumoh geutanyoe. Nah, oleh nyan pun Ceki, droeneuh teumasok salah sidroe ureuëng tuha. Ureuëng nyang pike keu Aceh. Nah, jadi, uroe nyoe, hana payah neupake emosi nyang terlalu melonjak dalam merangkul. Karena pakon? Nyoe mak Syeki, lôn turi droeneuh. Dan droeneuh turi lôn. Uroe nyoe, sidroe ureuëng nyang kamoe anggab tuha, seuharôh jih droeneuh, kalaupun na neudukong, bék terlalu neupeubrok ureuëng laén. Karena pakon? Meunyoe uroe nyoe droeneuh neupeubrok, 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 neupeubrok Mualem ataupun Muzakir Manaf, ijih ka dibuktikan secara deuh bahwa peue nyang ka ibuet ka pernah ibuet. Dan meuneupeue lé droeneuh nyoe soe nyang droeneuh agong-agongkan. Miseue lagée Om Bus. Ha? Bék na ureuëng cit nyang jak mita dan itu merekam jejak Om Bus nyan siat soe, pengkhianat cit. Oh, nyan Syekh Fazil. Syekh Fazil waki. Oke. Hana rekam jejak nyang brok terhadap Syekh Fazil, contoh jih. Na anggab nyan ulama, na anggab nyan ureuëng carông di droeneuh. Ha? Gohlom teuntée jih peue jih peue. Ha, dan lôn kuturi cit Syekh Fazil, kon hana. Ha. Jadi, nyoe peugah, miseue ulama duek di likot Om Bus, ataupun Syekh Fazil nyang anggab droeneuh ulama. Neupike lôn peue jih peue. Nyoe jujur. Teungku ka 5 menit droeneuh. 5 menit ka. Nyoe tambah 1 menit lé. 1 menit lé tambah. Ha, bah 6 menit droeneuh. Ada calon-calon waki, ada calon-calon waki. Hana leubeh rendah daripada selingkuhan gubernur untuk keuteungoh. Paling-paling, Syekh Fazil nyan jak peuretek-peuretek, oh, meunyo na pembukaan acara. Nyan sagai. Jadi, geutanyoe maksud lôn inoe kan. Nyang peureulèe neupeugah, kampanye nyang sehat. Jadi, supaya hana teupeue ngon rakan-rakan di samping geutanyoe sidroe pih. Jadi, geutanyoe sama-sama Aceh hana terjadi perpecahan. Nyan beutôi. Salam perdamaian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Jadi, lôn payah lengkapi sampai nyoe. Menurut Teungku Alam Aceh, yang dalam politik praktis dan politik ideologis, sejauh hana kekerasan, nyan hana jeuet ureueng larang ureueng berbicara, mengeluarkan ide dan pikiran, nyan hana jeuet ureueng larang. Nyang saboh, hana undang-undang yang bisa menjerat ureueng berbicara ateueh hana dasar kekerasan dan hana terjadi pembohongan publik, nyan hana akan dijerat. Ha, tetapi ketika nyang lôn sampaikan bunoe, lôn hanjeuet nyoe hanjeuet, nyan justru melanggar hukum, karena melarang. Nyan melanggar hak asasi manusia. Oke? Nyan saboh nyang harus clear lôn. Dan kemudian, menyangkut dengan politik praktis uroe nyoe, seunang hana seunang, di Aceh uroe nyoe na dua boh kandidat. Dua boh kandidat nyang muncul. Jadi, oleh geutanyoe rakyat, nyoe rakyat, kon kandidat, punya hak menganalisa, apalagi ureueng nyang mengerti tentang kedua-duanya atau mengerti salah saboh calon, baik sisi brôk dan sisi göt. Meunyoe tateumé lam saboh calon sisi brôk, nyan payah takupas dari keluarga yang terdekat sampai keu inong jih padub boh payah takupas. Karena apabila ureueng nyan singoh terpilih, nyan péng rakyat akan mengalir keu ureueng keluarga terdekat nyan. Nyan jih hana melanggar hukum jih nyan. Harus takupas habéh nyan teungku. Dan kemudian ketika ureueng nyan, calon nyan, memang ureueng nyan hana muphom dan hana mampu di bidang memimpin pemerintahan, oleh geutanyoe nyang ék taanalisa ureueng nyang hana muphom, payah tajelaskan bak rakyat. Karena sebahagian rakyat hana jiteupeue bahwa peue nyang mampu, peue nyang hana mampu salah sidroe kandidat. Nyoe tugaih ARC uroe nyoe. Membuka edukasi tentang dua calon. Maka lôn peugah, pakon hana tapiléh Muzakir Manaf? Lôn peugah limong boh dosa jih. Limong boh dosa Muzakir Manaf hana tapiléh. Nyang ka lôn urai meunoe kon. Semoga rakyat beuteupeue, oh, menurut Presiden, si Muzakir Manaf hana tapiléh limong boh dosa. Peue dosa jih? Nyoe A, B, C sampai limong boh. Ka lôn uraikan meunoe kon. Nyang keudua, peue nyang membuat harus tapiléh Ong Bus? Lôn peugah, Ong Bus nyoe, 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 nyoe. Karena nyoe master daripada birokrasi, mampu administrasi dan na jak sikula. Dan wakil jih ureueng carông nyang na lepasan Kairo. Berarti nyoe sesuai dengan syariah. Lôn peugah nyan. Baru nyoe pulang pike kepada rakyat. Setelah tiep uroe lôn sampaikan, nyoe sisi brôk kandidat nyoe, nyoe sisi göt kandidat nyoe. Nyoe baru rakyat akan mencerna. Karena nyoe bèk sampai terjadi bahwa meunyoe ketika nyoe hana tapeugah brôk keu calon nyoe, maka rakyat hana jiteupeue nyoe brôk, meunan terpilih, hanco bansa Aceh. Reuloh bansa Aceh. Nyang akan rasakan geutanyoe, nyang seunang keluarga awaknyan, ka tapiléh geutanyoe. Nyan Teungku Alam Aceh. Nyoe, Alam Aceh. Nyoe kon berarti geutanyoe hana takheun-kheun brôk keu ureueng nyang brôk, kecuali ijih göt tapeugah brôk, nyan melanggar hukum. Meuseuti lôn kupeugah, nyan si Muzakir Manaf, ijih adalah dipeubloe nyoe, peugah, dipeubloe jih. Nyan lôn keunong ketika jih hana dipeubloe nyoe, dipeubloe jih. Nyan jeuet diadukan lôn bak pengadilan, bak kepolisian. Tapi ketika kupeugah awaknyan limong droe jak u Jakarta, jak lakèe dukungan bak SBY untuk bèk peujalan lé MoU Helsinki dan UPA dan bendera, nyoe lôn ék kutanggung jaweueb. Ha, berarti nyan na peulaku. Nyoe harôh lôn peugah bak bansa Aceh. Bèk sampai dipeungeut bak bansa Aceh, watèe ék jih gubunur, peue peugah, tapeujuangkan bendera, tapeujuangkan lom undang-undang nyoe, undang-undang jih. Sementara awaknyan ka lheueh dilakukan untuk hana jipeujuang lé. Nyoe harôh lôn peugah. Oh, salah lôn peugah, lôn iban Aceh. Jak interogasi lôn, lôn di nyoe tong rumoh si Muzakir Manaf tinggai. Lôn siap untuk jak lôn hadapi peue nyang lôn peugah nyoe. Nyoe geukheun tanggung jaweueb. Oh, melanggar hukum, lôn siap. Siap, lôn akan diadili. Nyoe resiko lôn apabila lôn sampaikan nyan. Meunan Teungku Alam. Jadi nyang sangat penting poin nyang lôn sampaikan bunoe lagak. Nyang bèk karu antara geutanyoe rakyat. Nyan nyang bèk karu. Bèk tampake-pake, nyan nyang lagak. Tapi ketika keu kandidat, payah peugah. Nanti bayangkan, si Muzakir Manaf awai soe? Teuntra kan, teuntra pakai bajèe beukah jih. Teuntra pakai bajèe kuto jih. Patu kuto, ilu kuto. Tapi ureueng kiban kehidupan jih? Bak rumoh geudong. Nyang inong balkon soe? Ha? Awak jak u blang cit. Inoe kiban cara inong jih tu. Ka meu-euforia inan. Payah kupeugah perbedaan antara tentara-tentara nyang laén. Meunyoe salah lôn peugah nyoe, adili lôn. Lapor laju. Nyoe lôn siap. Karena nyoe demi ta-eu Aceh ukeue beudipimpin ureuëng-ureuëng nyang berkeadilan. Ha, lagée nyan Teungku Alam Aceh, leubeh dan kureueng pembahasan nyoe karena bunoe kon kamoe ka meujeuem-jeuem kamoe ka membahas. Penting meunyoe kureueng tepat nyang lôn sampaikan, jeuet diperbaiki hana lé. Karena di antara geutanyoe singoh akan tarasakan soe pemimpin nyang akan tapiléh, meunyoe pemimpin nyang gét tapiléh, mungkin mengalir kebaikan nyan pada geutanyoe. Nyoe tapiléh pemimpin nyang brok meunurot geutanyoe, nyoe brok pun akan meulayeue bak geutanyoe. Lagée mantong, silakan nyang bak laén hana lé, na Teungku Ferdi. Lanjut Teungku Ferdi. Nyoe lôn peugah nyoe closing 2 menit sapo. Nyoe bèk lé jaweueb ulôn. Ha, karena meunyoe ata Teungku Alam Aceh pasal lôn jaweueb, lôn netralisir. Lanjut Teungku Ferdi. Assalamualaikum, Pak Presiden. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong bacut bak Teungku Alam. Ya. Ya. Lôn beurasal dari Aceh Barat Selatan, dari Aceh Barat lah. Teungku Alam. Cuma lôn keuneuk tanyong droe bacut-bacut. Droeneuh teuingat watèe Muzakir phon geulantik keu panglima. Peue kata-kata geupeugah, "Saya jangan dicari, tapi akan mencari." Siboh makna kata-kata nyan dia bacut. Tu baru lôn, tu baru lôn bisa baru. Terima kasih, Pak Presiden. Oke, lanjut Teungku Alam Syah, nyoe hana diskusi, Teungku lôn yue closing mantong. Nyoe panyang lom, kadang lôn piôh poh 12. Ha, tapi hana peue pertanyaan droe jaweueb Alam Syah sigoe mantong. Lanjut Teungku Alam Aceh. Oke, terima kasih Teungku Ferdi. Uroe nyoe, lôn kon ingin berdebat dan kon ingin jak kueh-kueh putra nyang ka likot kon. Cuma saboh sagai. Oh, jika memang na hal-hal antara droeneuh mandum nyang memang neurasa peureulèe lôn jaweueb, miseue geutanyoe tameurumpok jeuet cit. Lôn hubungi barang-barang jeuet. Karena pakon, akon lôn real. Saboh. Oke. Uroe nyoe, lôn beurasoe mantong, karena dua boh kon kandidat, lôn cuma sipeue sagai. Peue mantong tapeugah, soe mantong tadukong, hana peureulèe peubrok ureueng laén, nyan lôn peugah. Karena pakon? Ureueng nyang tapeubrok nyan pun ada kebaikan. Ureueng nyang geutanyoe caci, geutanyoe seurapah, pun ada kebaikan. Meunan cit ngon ureueng nyang droeneuh sanjong. Soe mantong nyang droeneuh sanjong pun na brok. Jadi, uroe nyoe hana peureulèe tagali, hana peureulèe takueh lé meutuha. Oke, oke. Terus berbicara ke depan. Dan pertanyaan droeneuh nyan lôn hana lôn jaweueb. Cuma lôn peugah mantong uroe nyoe peureulèe keudamaian dan peureulèe perdamaian. Oke, oke, Teungku Alam Aceh. Nyan ka hana peureulèe lôn yue closing lé, nyoe lôn ulang bak Teungku Asisi lah. Nanti baru lôn balik mandum droe closing bersama. 2 menit sapo. Ujeuen até lôn ko, bèk peugah, bèk awai ka ko, ya closing. Dan Teungku Asisi, 2 menit. 2 menit berarti. Gèt. Bahwasanya prinsip jih tanyoe dalam forum nyoe bukanlah untuk saling menjatuhkan, cuma kadang-kadang merasa terjatuh akibat kemampuan orang lain. Jadi, bèk na merasa droe terfitnah dan sebagainya, karena memang kekurangan yang harus kita perbaiki ke depan jih. Kemudian, mari tanyoe sama-sama tasadarkan diri supaya Aceh nyoe leubeh maju ke depan jih dengan cara tabi harapan bak 01, di mana 01 nyoe na geutawarkan program-program yang menyentuh dengan hajat masyarakat Aceh, persoalan-persoalan dalam kehidupan, baik itu pendidikan, ekonomi, dan sebagainya. Birokrasi, pelayanan, dan lain-lain. Nyang na mantong, Presiden, terima kasih. Oke. Ron, siminit rot bagi watèe. Nyang lagèe nyan, Amir Kasib, sigohlom 2 menit pun jeuet siminit. Nyoe lanjut keu Teungku Duham. 2 menit, siminit selesai ka jeuet, meunan jeuet closing. Lanjut. Jroh, Ayah Presiden, jadi sebagai statement closing, ya, mudah-mudahan deungon dua boh kandidat nyoe Aceh beujroh. Aceh maju, terutama bagian syariat Islam ilée beudeudang, karena nyan menyangkut moralitas manusia. Meunyoe moral kana, insya Allah infrastruktur akan tabangun, jeuet tabangun, meunyoe akhlak bansa Aceh nyoe hana, nyoe lôn rasa infrastruktur nyoe hana akan deudang. Karena ikoh usoe. Tapeugah nyoe gadôh tima, tapeugah jih gadôh tumén. Maka sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeugleh akhlak lé malaikat Jibril nyang hana göt, geupinah, kemudian geuajarkan sebagaimana Allah neubri surat Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Jadi pemimpin ke depan lagée nyan, peubah lé ata nyang brok, kemudian belajar nyang kurang-kurang, tamah ilmu pengetahuan, nyan lôn rasa modal untuk tanyoe pembangunan Aceh yang lebih maju. Akhlak dan pendidikan nyoe dua hal yang tidak dapat dipisahkan. Demikian, terima kasih. Luar biasa, paih 2 menit. Nyoe Teungku Hong Hai. Lanjut. Nah, untuk closing, geutanyoe talakée doa sama-sama bahwa Allah geukirém pemimpin untuk Aceh nyoe pemimpin adil dan alim.